Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere yaz aylarına çok yakışacak, oldukça hafif kabak ile yapabileceğiniz bir tarifim var. Bunun için 3 adet kabak kullanıyorum. Kabakları videoda gördüğünüz gibi küçük küçük doğrayarak tarifime başlıyorum. Kabakları doğradıktan sonra kullanacak olduğum tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Yağ ısındıktan sonra bir tane küçük küçük doğradığım soğanı üzerine ekliyorum ve soğanın diriliği gidene kadar soğanımı kavuruyorum. Soğanlarımı güzelce kavurdum. Şimdi üzerine doğradığım kabakları ekliyorum. Kabakları da yüksek ateşte kavuruyorum arkadaşlar. Eğer kısık ateşte kavurursanız kabaklarınız sulanabilir. Tuzunu da bu aşamada atmıyorum. Tuz da sulanmasına sebep olabilir. Bu iki noktaya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kabaklarım yumuşadı. Şimdi üzerine tuzunu ekleyeceğim. Tuzunu ekledikten sonra da karıştırıyorum ve artık ocağımı kapatıyorum. Ocağı kapattıktan sonra bir 10 dakika dinlendirdim. Şimdi üzerine yarım demet ince ince kıydığım dereotunu ekliyorum. Eğer dinlendirmeden direkt dereotunu ekleseydik arkadaşlar içinde dereotu pişerdi ve rengi solardı. O zaman görüntüsü de hiç hoş olmazdı. Şimdi dereotunu ekledikten sonra şöyle bir harmanlıyorum. Pişen kabağı servis tabağına aktarıyorum. Üzerine bol sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Ve son olarak üzeri için sos hazırlıyorum. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını tavama alıyorum. Tereyağı eridikten sonra küçük bir kase cevizi üzerine ekliyorum ve cevizi birkaç dakika kavuruyorum. Cevizi kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi üzerine ekleyip şöyle bir karıştırıyorum ve sosum hazır oluyor. Hazırladığım sosu sarımsaklı yoğurdun üzerine gezdiriyorum. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Videomu izleyenler bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırlarsa çok mutlu olurum. Çünkü sizin beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde videolarım daha çok kişiye ulaşıyor. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.